Mis mõtetega lähete sprinti sõitma? Lähen pigem läbi proovima, kuidas rulluisutamine käib ja kiiret kurvi proovima, et maratoniks on sellest kindlasti kasu, et päris mitu tagasipööramist on ja muidugi ka seda asfalti testima ja rulluiske testima ja ennast proovile panema, natuke kiiremini liigutama enne pikka sõitu. Nii et homme olete siis maratoni stardis ka? Jaa, pikal maal. Millised on ootused homsele võistlusele? Homme tegelikult miinimum eesmärk on läbi sõita ja eks see maksimum eesmärk on selline hea aeg saada enda jaoks. Suur aitäh! Miks otsustasite üldse osaleda esimesel Tartu rulluisusprindi võistlusel? Kui läbi aegade on siin kogu aeg käidud, siis miks mitte nüüd? Kas homme olete põhimaratoni rajal ka? Kindlasti. Ja millised on ootused homsele võistlusele? Ma arvan, et väga põnev tuleb homne võistlus. Suur tänu! Kuidas Avei Ekspressi uisukoolis meeldis? Hästi. Mida uut sa õppisid siin täna? Ei tea. Mis kõige rohkem meelde jäi treeneri sõnadest? Kõik. Kas sa lähed lastesõite ka sõitma? Jaa. Ja kas see on sinu esimene kord rulluisumaratonil või oled varem ka osalenud? Varem ka käinud. Mitmel korral oled osalenud? Teisest. Aitäh! Kuidas sulle Hanna tänases Avei Ekspressi rulluisukoolis meeldis? See oli väga hea ja ma õppisin ka uusi asju. Mis sulle treeneri sõnadest kõige rohkem meelde jääb? Et kui keegi kukub, siis ära neile siis aita ikka püsti. Kas sa soovitaksid sõpradel ka sellisesse uisutundi minna? Jaa, ikka sooviksin. Kas lähed lastesõite ka sõitma? Jaa, lähen. Kas oled uisumaratonil esimest korda või oled varem ka osalenud? Ei ole. Nii et esimest aastat? Jah. Mis sa arvad, kuidas maratonil teiste lastega koos uisutada on? No, ma arvan, et on ikka hästi. Aitäh sulle! Jaagup, kas sa oled esimest korda rulluisumaratonil? Mitmel korral varem käinud oled veel? Ma ei tea. 2. Mis sulle rulluisutamise juures kõige rohkem meeldib? Rulluisutada. Kas sa mõne muu spordialaga ka tegeled? Jaa. Suoltamisega, jooksmisega ja uisutamisega. Kuidas sulle täna siin maratonil meeldib? Hästi. Mis kõige rohkem meeldib siin täna? Sõita. Aitäh sulle! No nii, ma vaatan järjest, mida tuleb näiselt uisutusest stadionile ja selle mõniga tema lisada vahti kohe tulemas saatma oma väikseid uisusõpru, aga
kuidas sulle meeldis siin täna? hästi. Mis kõige rohkem meelde jääb? Mis sul jäi meelde? Anna-Mari. No kas see on medal või on see jäätis, mis anti? Ma sõin 2 korda jäätist, ostis sulle ise ja... Praegu, mis sul meelde jäi? Start jäi meelde? Start jäi. Oli kihvt või? Oli küll. Kas teistega lastega koos oli tore sõita? Vist küll. Kas sulle meeldib rulluisutada? Miks sulle meeldib uisutada? Ma ei tea. Seepärast see pole liiga raske. Aitäh! Mis meeldis sõidu juures kõige rohkem? Kõige rohkem ma ei tea praegu. Aga kuidas sulle siin täna üldse meeldib olla? Äge. Kas sa oled varem ka rulluisumaratonil käinud? Nii et esimest korda? Jaa. Ja, et mis spordialadega sa veel tegeled? Suusatamisega ja rattasõiduga ja jalgpalli. Kas soovitaksid sõbrale ka rulluisumaratonil tulla? Jaa. Aitäh! Vasakusse tee poolde ja siis tagasi tulles samuti vasakusse tee poolde see keskjoon, mis seal on, siis see oleks nagu piiriks. Ärge siis seda keskjoont ületage. Kümme, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja on antud start ka siis Tartu 5. rulluisumaratoni SEB, 5. rulluisumaratoni minimaratonile. Tuleb juba või? Vaatasin, noh, meil on. Kuidas sõit läks? Hästi. 3,4 kilomeetrit on päris pikk maa, et kas oli natuke raske ka? Natukene tagumik hakkas valutama. Kas oled varasemalt ka maratonil käinud? Ja nüüd täna oli 3. kord. Ja kas mingi muu spordialaga ka tegeled? No ma tegelen käsipalliga ja rohkem ei ole. Mis tänasest päevast kõige rohkem meelde jääb? Ma ei tea, tänane päev, terve päev jääb meelde. Aitäh! No 3,4 kilomeetrit on päris pikk maa, kas oli natuke raske ka? Natukene. Mis kõige raskem oli rajal? Ülestõus oli kõige raskem rajal. Ja midagi muud eriti vist polnudki. Kuidas muidu maraton meeldis? Väga meeldis. Mis kõige rohkem meelde jääb? See jäi meelde, siin oli väga vahva.
kas tuled veel rulluisumaratonile? ja Aitäh! Tere! Mis mulje tänane võistlus jätnud on? Väga hea mulje on. ja väga hea. Hästi korraldatud ja suurepärased sõitjad ja väga hea. Kas käite tihti niimoodi spordivõistlustel pealtvaatajaks? No mina mitte. Ma olen see aasta uisutamast vaatamas, nagu käinud uisutamist. Aga jah, ütleme, siiamaani kõige parem võistlus. Kas olete homme ise ka maratonirajale tulemas? Ei, rajale ei tule, aga raja kõrvale küll, jah. Väga tore, suur tänu! Mis mulje tänane võistlus pealtvaatajale jätnud on? Väga hea on olnud, ülipõnev on. Kiirused on suured, kukkumisi on olnud isegi siin üks, ma nägin. Põnev on, esimene ikka põnev. Kas olete homme ise ka rajale tulemas? Jah, ikka 42 kilomeetrit, jah. Aitäh! Keskuspaikalle keskuspaikkeet kaasana väga finaalis ja sitten tulevat